Ia somoio, ia nambegipa attamo, ia annual meeting A·chik a·songni dal·batgipa tom·bimongan ong·a. Sokbagipa sakantiko rimchaksoa. Aro ia nambegipa attamo anga Nokgipa Isolko skanggipa mitelna namen kusi ong·bea. Maina anga namgipa cholko on·aha. Apsan dake sobani official-rang dingtangmancha Garo section-ni dilgiparangko aro AAC-ni dilgiparangkoba anga mande ra·e mitelna namen kusi ong·a, maina uama angna ia namgipa cholko on·aha. Chingko namplatbo, O Isol. Apsan dake, ia sobani theme gita re·anggipa bilsi 2023-ni bon·angachibara angni bi·aniba ong·engachim. Maina anga 22 November-o exercise ka·engmitingo accident ong·achim. Anga sibokaha, jak aro kangkare namen julum ong·beaha. Unigimin angaba, angni theme-ba milie, angni bi·aniba, Gitel angko seng·gnang nampila dakchakbo. Ian angni bi·ani ong·eachim. Maina an·ching ia Christmas-ni somaina skangde an·ching Christian-rang je doloba ong·jamena an·saoa, kusi ong·a aro full of expectation dake namarangna, kusina, an·sengana, sal somai, bite tarirangna namen nichaksoa. Indakmiting obosta ong·engon angni chawari aro demechikba chetbeaoni America-oni re·baengachim. Uamangara jasani gisepon sokbanasenga 22nd December. December-ni 22-o sokbaenga. Chingko America-nade re·ango, America-chi re·angode namen rodila. Angaba uamangko rodilna chanchia namen an·saoengachim. Indiba rasonggrie ia jak aro kangkare namdenchi angade namen biapo tusie rongna nangaia. Chinga giljao bi·ataha aro bang·a mondolini dilgiparang bi·aha, anga uia. Bang·an angko uno ma·siemin. Aro uat somoio angatan ong·ja. Mai dakaha bakena mondolide, bakena mondolini krongrang jedake Sabbath School sponsor aro elder, mijamang bi·dilangaha bisong sakgnian. Bisongba sapaengachim. Saksara soldi bilonga, saksara ki·sangtio bisi minana. Aiao, namen, bisongba inenga. Ina man·ama, man·jawama. Da·oba jenten re·baakon, asongakon nikaenga, anga namen kusi ong·bejok. Bisongba bachani bi·jok. Mondolio gisik nange bi·aha. United prayer-o bi·jok, Sabbath, Mongolbar attamo bi·ani salo bi·jok. Indaken bi·e bi·e angade kangkarade namkalangaha. Bisongba ka·sine ka·sine namkalaha. Mejal last Sabbath-ona kingking. Indaken chinga changprak Sabbath salangode, o, angade sangsaba kuti ong·ja, bisongde Sabbath salango kuti ong·na nangaha. Anga ga·akanikon X-ray ka·aha, bang·a manderangan angni jak ka·topana mai ong·a, mai ong·a ine sing·enga. Anga agangen ine bisongna aganaijok. Anga X-ray ka·ani hakni kangkariode mamingba ong·ja, rasong gnange. Indiba angni jako be·ako rim·a man·aha. Anga samrangko ra·aha, A·chik samrangko ra·aha. Jasaoba maming dingtangja, ka·sine ka·sinesa namaia. Indiba da·o ka·sine ka·sine namangaha. Anga grengni doctor-ko grongaha, aro angko aganaha, na·ade fix ong·jok. Indiba na·a iako indake idle ong·e donani giminsa, tom·tom dake dongani gimin ripomenga. Na·a exercise ka·bo. Gari salbaha, exercise ka·enga, da·ode ka·sine ka·sine namkal ro·roenga. Anga uno miting duk ong·e sae basakobade chanchie dongengachim. Indake sakam mitingo manderang re·baode kusi ong·amo, an·chingko nina re·baode. Angonaba re·baa, mitam contractor-rang re·baa, mitam office-ni manderang, bank-ni manderang, church-ni member-rang. Da·ondang somoio, na·simang pangnan sagiparangko get well soon ine namo. De, namaigen seng·gnang. Indake agana knaode gimikan kusi ong·aba. Namen namnika. Ai, namaigen. Da·ora, angade ia case-ode dingtang response-ko man·aha. Ango saksa adatang, angni chikgipani adatang, na·simang bia ex MLA, namen kitap poraina namnika, aro biade Latin ku·sikrangchisa, basakobade ra·chap ra·chape aganaia. Da·ode angko aganaha. Bimingba mangaia bide angkode, angni adatangni adatang, au, chingni teacher-ba ong·a. Hai, na·ara maia dake sakamenga na? Maia dake accident ong·a? Bina aganataha. Unon angni dake aganko knaon, biara angko da·ode Latin ku·sikchisa aganatjok. Na·ade toromi daka, spiritual, anga nang·ko maiako advice on·gen. Nang·ni saako maiko aganpagen. Indiba nang·na anga katta aganatenga, na·a gisik ra·bo. Bia angna aganatjok, Deus nolens excitas. Angade maiako aganata biara. Deus nolens excitas. Deus inbakode on·tisa anga ma·sia. Isolko miksonga Deus de, Latin ku·siko. Ane, jajagen, ino maiko miksonga. Na·ara angko dake nata. Knatimkubo. Aro agandakbaha. Maiko agandakbaha. Que sera, sera. Ari, ia katta nangde daka. Indiba que sera, sera-ko anga on·tisa gisik ra·a, angni chikgipaba man·a. Skangode git ring·a. Whatever will be, will be. Que sera, sera indiba git dongani, uko anga da·o ring·atna jajaenga. Oh, acha, ini miksongara maia? Ne, chukimko anga chanchijok. Acha, iko anga nina nanggen. Are, Google ka·emin internet-niko nijok. Maiko an·ching miksongaia? Angko dake aganata ia bonggipara. Ia MLA-ra, ha? Ba nijok. Ia Deus nolens excitas, que sera sera-ko niora, tapi indake ong·jok. Get results whether God likes it or not. O, nang·ni dakenga kamko Isol namnikaba namnikja, na·ade simsakbo, inggipa gita. Uni ortoko nibo. Anikode, que sera sera. Whatever will be, will be. Uiama bini aganako miksongako. Angni exercise ka·enganiara Isolni ra·chakani ong·gen ong·jawa. Uko miksongaha bia. Que sera sera, whatever will be, will be. Na·a bude pamenga, bude pamenga nade. Uni osode. Oi. Angboning, na·ade panti dake dongna skriade. Indiba gita, mane gita ong·ja. Anang duk ong·bea. Oi, nang·ni dake exercise ka·a risk gnanggipa, kenchakna gnanggipa exercise ka·arangko Isol namnike namnikjawama? Na·ara bude pangenjok, buchumanggen na·simangara. Dake somoi gita ianggen, whatever will be, will be. Aiao, namaha. Jirongdo, abiko ka·ongna man·ja. Apsan dake, aro gipinni re·bagiparang, saksa Bangaliba, uni chikgipa aganatanakon, angko badina agataha, suki khai phute ghamrai. Acha. Suki khai phute ghamrai. Ino maiko miksongan? Kusi ong·e dongenggipa manderangde, kam ka·na jam ka·na nanggenchim. Indakgiparangde put chimotan Saitan rim·skana. Aiao, angkode Saitansa rim·engama? Suki khai phute ghamrai. Donchotao saksa A·chikan angade a·damo toe dongpabenga mintinga. Toe donga. Mai ong·ane? Hak ijo uno ga·akare. Hei, maia ke ga·akbilamung, a·chako exercise ka·mitingo, back walk ka·enachim no, dake dakmitingo, a·chak dongsoen ganggari aijo, siba sibokjok noro. Maiba agana uia ripengrang. Aya, mejal mangmang mijao, saksa budepan dake ga·aken siane. Budepachi barade. Ini jolna maiane. Aya, orman, duk ong·ani jabon, duk ong·a, doko dangle nampijawa masai. Kangkariba man·jaenjok, a·chak kangkari bion, salgubal daken, tujokode, jawasan dake dakna nanga. Sakgipinsa jitatna nanga, jikgipa kosto ong·a, noko donggiparang kosto ong·a. Ayao, ia mandede nang. Bimungko aganeba, ka·dengen donga, an·ching unda uipan donga. Oi, itu semua ini. Ripengrang, da·o ia accident. Angade namen dal·bea skie ra·baanikosa man·ska angade. Sobani team-ko chanchiengon, ia team-de, ia bilside tik-tak ong·katgipa. Indiba anga president-na aganengachim. Aya president saheb, angade ia bilside sobachina man·jamase, angade kangkarisa jakba gari salna man·jaenga. Jagni pura ong·jok. Gari salna man·ja. Iachi re·bana skang mangmang Krishnachi sale niangchenga, uni ja·manosa anga aya man·a nokni da·o salba. Ia gimik bachang, salbaha joljol. Angni chawarigipa, ua angni mahali nanggipa, angni chikgipaba, man·jawakonde, man·jawakon, man·jawagipan bang·ahachim. Indiba anga saldrabae niaha, doctor-chiba check up ka·jok, X-ray ka·e niora, namjok, fix ong·aha, kenabe. Indiba na·ade ia nike nike X-ray ka·kubo, robolko nike sikta tepe robo. Yes. Da·o anga ka·donga. Indiba anga namen jajrengbeengachim. Aro dike jajrenge anga suk ong·e dongemitingo, angade bang·a skidapanirangkosa man·skaha. Maina, Isaianiko ani gisik ra·enga, Isaiao indake agani gnang. Nibo anga nang·ko wa·alo rongtalataha, indiba rupako gita ong·ja, duk man·ani wa·kolo anga nang·ko dake niaha. Isaia odhai 48 pod 10. Anga namen kusi ong·aha. Gipinni dakchakakosan man·na senge dongna nanggenchim ong·oba, anga namen noko simsakgiparang gnang, angni chikgipa angna namen simsakaha, darangchiba re·angjaha, president-ni demechikgipani biaona ma·moba anga re·bana man·jaha. Chingni songsamo, chingni ia Harbin, angni jonggipa aro Jupimangni namchikgipako bia donga, unodaba anga re·angna man·ja, an·chingni ia, chingni North Zone-ni sobani president-ni depantegipako ka·aha. Anikode bang·a dake appointment dongachim, siarangona angko okamachim, usiba anga re·angna man·jaha. Indiba anga bianiko watgaljaha aro ka·donge dongaha. Indake ia Isaiao aganode anga namen nambegipa team ong·bebeaha. Indake chakchikani angna dal·gipa, namgipa un somoio dake nianiko on·aha. An·tangko onatani ango skie ra·aniko chongmotan dakna nangani an·tangkoba anga uiataha, uiataniko man·aha. Aro ripeng dakna sikani iaba angona nakatbaaha. Aro Isolo bi·aniko watgalgija bi·aniko angna ia accident nakatataha. Aro uandake gisik pil·aniko angna ia namgipa angni accident ong·anikora solve ong·skaha. Chakchikani dongjaode anga noko gipinrangko ka·o nangsimsimaode saiobe ba angni sanirangko seng·napjaode anga da·alo nike namkujawachim. Anga onatani dongjaode angna ka·sae angni jik aro dedrang aro noko donggiparang sanna sikjawachim. Anga uamang baksa ripeng dakjaode uamang kusi ong·jawachim angko nirokanio aro bi·ani dongjao Isol angna patijawachim. Uandake anga gisik pil·aniona kingking ia angni accident angko namen dingtangataha. Chakchikanio an·ching nambegipa Bible-rango seaniko nikna man·a. Chakchikaniara an·chingna Mati odhai 24 pod 13-o maiko agana, indiba ja·manona kingking chakchikgipakon jokatgen. Namatgen, jokatgen, an·ching apsan dake ra·na. Anga chakchike namatpilaniko man·ani namen kusi ong·beaha. On·atanio Andrew Murray, ian saksa African writer aro teacher. Ua indake sea. Humility is the only soil in which the grace root. An·tangko on·ataniara ka·saaniko man·na gita ua a·a chong·motan ja·dil su·na man·gipa a·a ong·a. Uni gimin an·ching namgipa ka·sachakaniko jawaoniko man·na sikgenchimode, an·ching an·tangtangko on·atchenga nanggen. Ian saksa writer aro teacher Andrew Murray-ni quotation ong·a. Bible-oba an·ching an·tang on·atgipako name chanchiatgenchimode nikna man·a. An·ching David-ko, Daudko gimikan uia. Jensalo Daud pap ka·aha. An·ching bini papko namen ma·sia. Maina ua an·tangni nokko sipaini jikgipagimin til·ekaha. Aro ua darangba uijan chanchiachim. Ua dongna joktong ka·aha. Indiba Isol Daudona katchinikgipa saksa Nathanko watataha. Aro Nathan unona re·angaha ine an·ching 2 Samuel odhai 12 pod 1-o nikna man·gen. Aro jensalo Nathan una golpo gita uni papko parakon, ua maiko aganaha? Na·an ua mande, Nathan aganaha. Na·an jean kangalni mesko uni nokona sokbagipa mandeni re·baon uko doke on·gipa na·an Daud namen duk ong·aha. Aro Daud uno, katchinikgipa maimangmang, angara a·songko sasobagipa, angna gimikan bamna nanga. Na·a maiko dakbaenga, maiko dake sia dake aganenga angko? Rajatangko dake aganenga na·a ka·dongama? Daud uno krengna man·achim. Daud katchinikgipako mande ra·gija a·rike watatna man·achim. Indiba Daud an·tangko on·ataha. Daud maiko agana? Unon Daud aganaha. Anga Jehovani kosako pap dakaha. 2 Samuel odhai 12 pod 13. Jehovani kosako anga pap ka·a. Ian Daudni an·tangko on·atani ong·a. An·tangko on·atgipani gimin Isolni ku·rachakani donga. Hai an·ching niatna. Toiskani odhai 3 pod 34 agana. An·tangko on·nikgipana ua ka·saako on·a. Da·alo Daud ka·saako man·aha. Aro una bang·bea kema ka·aniko man·e patianirangko Isol, Daudni Isol, Daudni songjinma, Daudni dedrang ine an·chingko channa gita da·alo man·aha. Ripeng dakani, ian Toiskani odhai 17 pod 17-o agana, ripeng pilak salon ka·sara aro duk ong·anina jong·ada atchia. Bible-o an·ching nambegipa sakgni ripeng dakgiparangko gisik ra·na. Namen ripeng melia, aro uamang saksa sakgipinna ka·sagrika aro dakchakgrika. Uamangni bimungko an·ching uia, uamangara Daud aro Jonathan ong·achim. Daud aro Jonathanni cholon bebal aro nangrimaniko an·ching chanchiatgenchim ong·ode, 1 Samuel odhai 20 pod 17-o agana. Maina ua janggi tangna ka·saa gita una ka·saachim Jonathan. An·tangni janggi tangna, sani ka·saaniko mesoka? An·chingni dal·batgipa Jisu Kristo an·tangni janggiko on·na man·a. Ian Jisu Kristoni a·gilsakni manderangna ka·saaniko mesokani gita ong·a, ripengrang. Ia nambegipa kattarang. Ripeng ong·genchim ong·ode, an·ching darangkoba bobil ajil dakna nangja. Toromao ripeng ong·aniara Daud aro Jonathanni ripeng gita ong·na nanga ine an·ching iano nambegipa skianiko ra·na man·a. Toe skiani Doctor Crosby-ni pod 9 agana. To aro similgipa ka·tongko katchaata, indiba mandeni ripeng similgipa bolna bate chibata. A sweet friendship refresh the soul. Oe, angko bilakbate bi·naba ia accident sikataha. Jakob odhai 5 pod 14 agana, bi·ani na·simangni gisepo saoba saengama? Ua mondolini me·aparangko okamchina aro bi·china. Jakob odhai 5 pod 14. An·ching pangnan saenggiparangna, duk man·giparangna da·oba bi·aniko dakenga. Aro ua bi·aniko sagipa mande aganatjaode, ba una bi·na gita an·chingna uiatjagenchim ong·ode, an·ching mamung saloba bi·jawachim. Uni gimin ia bi·aniara an·chingna namen nangchongmotgipa ong·a. An·chingni nangan somoio an·ching Jehovah Isolo bi·na gualna nangja. Pilipi odhai 4 pod 6 agana, Gitel sepangon mamungnaba sintenabe, indiba mitelan baksa bi·achi aro mol·molachi, Isolna pilakni gimin na·simangni man·na nanga nanggniko uiatbo. Ia nambegipa an·chingna ku·patiani. An·chingni nanganirangna an·ching Isolo bi·na mamung saloba gualna nangja. Uni chel·anggenchim ong·ode, an·ching uni dakchakanikoba chel·batroroe bilgri on·na man·a. Bi·aniko an·ching Jakob aro Daniel aro Jonamangni bi·aniko nikna man·a. Jakobni bi·ani uan alatangko grongna skang bi·gipako na·simang knana man·gen. Danielni bi·ani jensalo ua Israel jatna ka·saaha aro Isolo bi·aniko champengomangba salo changgittam gittam nokdringtango nape bi·aha. Daniel namen bi·na an·chingko didigipa ong·a. Jona uan na·tokni oknengomangba ua bi·aha. Ia bi·aniba an·chingna aiao-inmangipa kamko ong·a. Jensalo Jakob mamanan Labangoni re·angpilengachim songtangona ua saksa mandeko messenger-ko watataha. De na·a re·angbo, angni adatang maidake nisoenga. Ua angko namnikgen na ka·o nanggen. Maina angade biko togie mingsa katangaha. Da·o bilsi 14 batjok anga uona i·pilenga. Uni gimin, na·simang angni adatangona re·angbo. Bioniko, mai biwalo ua angko grongna re·baenga. De. Unon, ua messenger maiko aganaha. O, nang·ni adagipa nang·ko grongna re·babibaenga. Maidake re·baenga? Jakob sing·aha. Maiko aganchakaha ua mande? Sak 400 jakgiparangko rime ua grongna re·baenga. Jakob namen jajengaha. Maina ua adatangko togiae ra·sekahachim, adatangni man·gniko ra·sekahachim, pagipako togiahachim. Uni gimin, indakgipa mandeko dakgrike 50 skal maia gipin kam donga. Da·o namen jajengaha, o angni adatang angko grongna dakgrikgipa sipai sak 400-ko rimaenga. Angni manderangde bang·ja. Anga maiko dakgen? Da·o ia Jakob namen jajengbeaha. Aro Jakob maiko dakaha? Un somoio an·tangni jikgitelrangko, an·tangni jikgipako bon·chote an·tangni ka·sagipa jikgipa Rahelko aro uni dedrangko last-o done sulsul agataha. Aro uamangna agana, na·song i·angbo. Angni adatangba chikongna ipaenga. Anga angni adatangna maiba on·anirangko dakna. Ba anga bon·chote re·anggen. Ianoba bide guti dakjok bide. Jakob indiba un walo uamang baksa re·angani pal ki·sangchi bitine re·ange Jabok chini nalsao walgimik bi·na miksongaha. An·ching ia golpoko name ma·sia. Aro bi·engmitimo mai ong·aha? A·bachenge odhai 94 pod 78-o agano. Aro ua nang·ko grongna mande sakgitchamiko rimite re·baenga. Beben unon Jakob kenbee jajaengaha. Aro Jakob re·bapile walmadrang bi·engon ua an·tangni bobil baksa dakgrikade, angku ia angni bobilan adatangni mande wakatgipan dakgrikenga. Unbaksa warachakna gita Jakob ready ong·aha. Maina Jakob namen bilakgipa mande ong·a. Walmadrang dakgrikaha an·ching uia. Bon·chotao sengbajok. Jakob baksa dakgrikenggipa sawachim an·ching uia aro Jakobko aganaha. Unon Jakob saksan dongrikachim aro mande saksa unbaksa primona kingking dakgrikaha. A·bachenge odhai 92 pod 24. Unikoa ua uko on·aha, angko watbo. Maina seng·baenga. Unon ua on·aha, na·a angna patijaode, anga nang·ko watjawa. A·bachenge odhai 32 pod 26. Aro 25 agana, unbaksa dakgrikmitingon Jakobni ja·ping birichu ringretaha. Ian an·chingni bi·anio, an·ching kusi ong·e, an·senge, nama help ba nama somairangkosan man·aijawa. Indiba, an·chingni bi·anio an·ching dake duk chake saknaiba bi·a nanggen. Ian dal·gipa an·chingna skie ra·ani. Ia bi·ani ja·mano mai ong·aha Jakobna? Hai an·ching Bible-oniko niatkuna. Bible-o dake seani donga, 32, 27, 28-o, A·bachenge odhai 32-o. Aro ua uko on·aha, nang·ni bimung mai? Unon ua on·aha Jakob, Jakobni ortode cheater, togigipa, tol·gipa. Aro ua on·aha, nang·ni bimungko Jakob mingtaijawaha. Indiba Israel minggen. Namen namgipa bimung. Maina na·a Isol baksa aro manderang baksa dakgrike amaha. Bon·chotao Jakobna mai ka·dongani? O, Isol angna patichongmotaha. Isol angni kema bi·aniko, angni bi·aniko knachakaha. Da·o anga ka·donge re·anggen angni adagipaona. Kring re·angaha. Beanbede adatang Esau Jakobko kusi ong·e rimchaksoaha. Mamung jajengani gri uamang adasa gipak kotkote grongaha ine an·ching man·gen. Mairongpile ian nambegipa golpo. An·ching sakantina namplatanio ia bi·aniko an·ching nangchongmota ripengrang. Da·o Jakob gisik tomtomaha, aro ua patianiko jabate man·srangaha. Uni patian maike nikna man·a? Uko Jakob minga, da·o an·ching ma·sijok. Jakobni ortode tol·gipa, cheater. Aro uko ja·manode Israel mingjok. Israelni ortode maia? Triumphant with God. Mande Isol baksa aro manderang baksa chepagipa. Isol baksa chepagipa. Isol baksa chea. Isolara prakon chegipa ong·a. Isol mamung saloba amako man·gipa ong·ja. Ua darangni amakoba cha·kuja. Indiba pangnan chegipa ong·a. Da·alo Jakob, Israelni orto Isol baksa chegipa ine bimungko man·aniko man·aha. Hai an·ching uni ja·mano bon·chote nangchongmotgipa cholonko niate nikuna. Uan ia namgipa nambate u·ie ra·na chol ong·a. Isol baksa chepagipa. An·chingni janggi tanganio namplakaniko man·na gita an·ching gisik pil·aniba dongna nanggen. Gisik pil·ani ian saksa Americani writer, Nobel Prize winner, badine sea, "Nothing erases the past except repentance." Dakanggimin somoio obosta ong·giminrangko gisik pil·achi kinmitana agre, mamingchiba kinmita man·ja. Ian nambegipa quotation. Iako Americani saksa writer Ted Chiang ingipa aganaha. An·ching gisik pil·on, an·ching batanggimin obostarangko namplatna namgipa kam ong·a. Da·sik dongosan anga saksa mande baksa golpo ka·engachim. Ua mandeara batanggimin somoio maiba dakode uko namplatna gita dingtang cholko ra·skaha ine agana. Ua bi·sani biming Chirangkam ong·a, angni depante nangan. Aro ua bi·sara Riverside Adventist Academy-o poraiengachim. Pringsao ua songtangchi re·angaha aro hostelchina re·angpilengachim. Indiba ua adita late ong·aha. Uni late ong·anina teacher-rang ba hostelni dean uko sing·soaha. Chirangkam, na·a maidake late ong·bara? Ua maiko aganchaka? Oe, anga late ong·bara. Anga re·bamitingo ramao maiba kae ja·dotaha. Aro ua ja·dotani ja·mano mai dakanga dile, maiba ong·gen ineming, an·tangko namplatna gita ua gital dake re·bana miksongaha. Nokchi re·angtaiming. Aro re·angaha. An·ching bang·an iko bebe ra·a, gari salgiparang. Basakoba menggo gisim katchek katchekode, jakraba jakrasichina. Pangnan horn ong·gen. Ong·jaode, dongjabemo, bisa brake ka·gen. Kama ka·ja. Mitamrang iko bebe ra·bamo. Da·ode heta manderang dakjairangba donga. Skangode bang·an Hindurangba iko dakronga. Menggo gisim katchekode, ba maiba maiba dakangode, hei, namja, put. Brake ka·ronga. Ja·mano, forward. Da·o namplatanira an·chingna gisik pil·aniba ong·a. Repentance is a very vital step in spiritual restoration. Gisikni gita namplataniko man·aninaba gisik pil·aniara namen namgipa ja·ku ong·a. Jobko an·ching nika, Jobko mamung dosi dongja, Job mamung saloba pap ka·kuja. Indiba Job maiko agana? 42 pod 6, Job 42 pod 6. Uni gimin anga uko an·tangko mitchia. Aro a·dongo aro taprao gisik pil·a. Maina gisik pil·a nanga Jobara? Jobni gisik pil·aniko an·ching poraigenchimode nikgen. Job odhai 19, pod 6-oni pod 10-ona an·ching nigenchimode, Isol angko bichal ka·sonataha. Ua angni ka·dongako bolko gita pikchoa ine Job Isolko matnangachim. Uni gimin, ia gimikko ma·sie Jobba an·tangko onate ua gisik pil·aha. Ia Jobni gisik pil·ani an·chingna da·alo nambegipa gisik pil·aniona ra·baani ong·a. Namplataniko man·na gita an·ching chu·gimik chakchikani, chu·gimik an·tangko onatani, chu·gimik ripeng dakna sikani aro bi·ani aro gisik pil·ani dongna nanga. Ian dal·begipa an·chingna agani. Watatarangni ki·tapo nambegipa gisik pil·ani gimin dake agani gnang. Watatao odhai 3 pod 19-o. Uni gimin na·simangni paprangko kimitna amna gita gisik pil·bo aro pil·taitaibo. Maikai ka·dimeani salrang Gitelni mikkangoni sokbagen. Da·alo an·chingna ka·dimeaniko gatna am·enga. Ia sobani theme-ko an·chingni dilgipa section-ni president, AC-ni president, jinma chanchie ia theme-ko donaha, nampilatbo, o Gitel, chingko nampilatbo. Da·alo nampilatani orto mai, nampilatbo an·ching batchiangen, nampilatbo sawa an·chingko mai daken, ia dal·bea an·chingna da·alo ra·biani ong·enga. Gitel, ka·dimeani salrang Gitelni mikkangoni sokbagen. An·chingna ka·dimeaniko man·na gita Gitel maikoba dakchongmotgen. Ian da·alo an·chingni ka·dongani. Uni gimin da·alo an·chingko nampilna gita didienga ripengrang. Gitelni ka·sachakani an·chingna uni mikkangoni sokbagen. Oe, pod 20 aro 21 ka·sapae amna. Watata odhai 3, Watata odhai 3, pod 20, 21-oba an·chingna dake agana. Watata odhai 3, pod 20 aro 21. Ta·rakatna, Watata odhai 3. Aya, telani, nade bune. 20 aro 21, dake agana. Aro maikai ua na·simangna donsogimin Kristo Jisuko watatgen. Aiao, indide, an·ching nampilatako nangenga. An·ching nampilatanina bi·jaode aro nampilataniko dakjaode, Jisu Kristoko watatjawa. Nampilate an·chingna janapani gnang. Aro 21-o sea, uko salgi rimnapna nanga, pilakko nampilatani salona kingking. Je salni gimin Isol an·tangni skang intaltal rongtalgipa katchinikgiparangni ku·sikchi aganaha, mitela. Rongtalgipa katchinikgiparangni ku·sikchi aganaha. Nampilataniko dakan ja·manosa. Uni rimnapanggimin, salgiona rimnapanggimin an·chingni Adatang Jisu Kristoko an·chingona watatnasienga. Na·simangara ia kattarangna kusi ong·jama ripengrang? An·chingona watatnasienggipa Jisu Kristo an·chingni nampilatani ja·mano ong·gen ine dal·bea an·chingna ian sakki. Ia kattarang aiao inmanani ong·a. An·chingna da·alo maina nampilataniko nangenga? Hai an·ching ia skanina ta·rake aganchakaniko dakna nangjawakon, mitela. De, tonga nangdokon kedang. Ian Isaia namen manenganiko on·enga ne. Badi agana. Aiao papi jat. Namgijani Baalko olgipa manderang. Namgija dakgipani deritchurang, ong·sia dakgipa dedrang. Aiao. Un somoio Israelko manengani an·chingkoba ong·enggen ong·one. Aro aganku·a, uamang Jehovako watgalaha. Uamang Israelni rongtalgipako chonnikaha. Uamang ma·eke pilampil·aha. An·chingoni bang·an da·alo ma·ekenggiparang ong·na man·a. Isaia odhai 1 pod 4. Aro an·ching Jeremiaba nibo indake manenganiko daka. Nibo, jakokatani aro an·chikatani kamko ia a·songo uamang dakaha. Jenan nampilataniko nangengane. Katchinikgiparang tol·e katchinike agana, aro kamalrang uamangni ge·eta gita sason ka·a. Aro angni manderang indakako namnika. Israelrangko aganenga. Da·alo an·chingba gisikni Israelrang. Ian dakako an·ching namnikaigenchim ong·ode, da·alo an·ching gisik pil·jaode, aro uarangko an·ching chike nijagenchim ong·ode, an·chingara basak nampilatani ong·ode, bana man·gen ripengrang. Iasa an·chingni Dal·gipa question. Indiba, bon·kama sokbaon na·simang maiko dakgen? Jeremia dal·begipa sing·aniko on·enga. Jeremia odhai 5, 30 aro 31. Da·alo an·chingni nokdango aro dejang chadambe nokantion dal·bea problemrang ong·enga. Maiba dakgipa problemchi an·chingara Isolko ka·onatengaba Isolni chel·e re·angenga. Bang·a skigiparang aganengachim, gay marriage-na, homo, habi-jabi, me·asa me·asa bia ka·ani, matburingko bia ka·ani, matburingrang baksa dongani, me·chik me·chiksa baksa dongrimani. Ian legalize ka·aha ine an·ching uia. Iakode an·chingde Sodomni law inemungsa ma·sigen. Sodomni law. Sodomni niamkon ra·katani ong·a. Ra·kataha da·o. Anide, Isolara ia a·gilsakora namengani nie dongkugenma? Sodomko nisiatna, an·chingko nisiatani somoi ong·jok. Ua wa·alko watna gita siengaha. Indakmiting an·ching da·alo gisik pile ba namatpila gita simsakjokama? Nokdang ge·antion dedrang gnang. Ia chasong computer-ni chasong, mobile-ni chasong, technology, digital chasong. Dedrang bapana bamjaha ripengrang. Sai manenge on·na man·jaengjok. Maina an·chingni dedrangko jakkalanian ong·gija ramona soangeha. Da·alo sawa ma·apa dedrangni grapo an·tangtang man·chakgija ong·miting somoio neng·ake na·a naljokna man·a gita dedrangni tomtomaniko nieming skaltang mobile gipinko nina ba bachiba kam ka·na ba dingtang dingtang kamrangko ka·na man·a gita dedrangna mobile-ko on·gijagipa dongama? Gimikan on·enga. Debraonin, chonmitimin dedrangna mobile-kosa on·enga. Anide an·chingara dedrangko namplatanina rimbana da·alo man·genma? Maiba maniani salrang, Christmas, Bilsi Gital, ba Soba, da·ode sin·jade, namen sin·osa. Sin·arokne ma abanga coat-ko gane bapajim, sin·ja. Ramram chongipa coat-ko gane donamaiachim. Sin·miting somoi mai daka? Ia. Da·alo, anga na·simangna agana sikenga. Nomil pante pangnan juri ba gitasa re·na am·aia. Mijalde saksa panteni samtangtangchin nomil donga. Dakemung anga sing·aha. Na·songni photo-kode nikangade. Na·songni sawa mancha sawa panteko mikchajok. Na·aba uni sambao uni jakko rim·e, na·aba uni sambao jakko rim·e. Nomilrang beko aganchaka. Sede mikchaja. Melaka. Jak sinanasa. Bini overcoat-o sipeaia. Uni gimin anga agana sikenga. Ma·aparang, na·simangni de·mechikrang dongode, overcoat ra·e on·bo. Ong·jaode panterangni overcoat-o jak skroke roangtokno. Namatna nangenga iarangba. Mikchajana. Jak sinana. Unasa skroke ena. Na, sinjok. Panteara bano skrokskano. Biadin diken chakchikna man·aidi, nok anan. Anga bang·a family-ni neng·rikenganirangko knaa. Sangsao A·chik ong·ja, Bihari. Segipade chingni NSAD office-o kam ka·a. Pring walo mili angna i·baa. Maiko agana ripengrang. Uara chingni nok dongaro. Kilometer 1-mang, 5-mang ong·gen, adha kilometer-mang chel·ao, parara. Nagen, babu, babu. Ayo, ang segipade namen dengue dakenganin. Meka. Chu ringe ringe re·baemung angkode tusina man·ja. Walo rikale gala. Maina nike daka biaran, chu peka. Ayang tusigijan chade. Jadok atenjok apsan chonaba man·jan. Beben, gipin dolosan ong·jaengen, an·chingoba indakgipa jikki ka·ona grikanirangko nikna man·a. Chingni member saksa angna on·achim. Oh, an·chingni ia maiba donga. Union-ni official, education director, gitcham pastor, B.K. Momin dongachim. Sir, nena, B.K. Momin donga donga, ua mandera. Nang·ko ua chingni member saksa me·chikma grongna am·engachim. Maina, nokdango maiba problem dongakon, ai, namaba, de grongna aganbo. An·chingni Adventist nokdango jikse ka·ona nanggrikode maidaka, kusiko on·grikjawa, golpoba ka·jawa, niban gitjo. Maina sel, haida uinaba gnang, mobile-rangni a·sel ong·naba donga. Instagram ba WhatsApp-rang, dakpang tangka paisani bidingo ong·naba gnang. Bang·en namatna nangenga an·ching. Derangko namatnasan ong·ja, an·tangtangkoba namatna nangenga. Aro indake ka·ona grikode, jikgipaba aganjok, biasa ka·ona angko, ang bia ku·sik on·chenggen. Tumitongan chang chanchija, me·chikrang chanchide. Segipaba, jala biasa me·chik, angko bia ku·sik on·jaode, anga bichiko niatjawa. Bichikna mikkange tojawa anga. Bang·a family-an indake ka·ona grikanichi, ka·sine, ka·sine, nokdang be·gruaona sokanga, ripengrang. Nampratna nangenga, angna onatna sikja, chakchikna sikja, ganggo dake, me·chikrangko onchete ra·naba gnang, me·asarangko an·chingde gisiko ka·ting dake chanchinaba gnang. Chinga General Conference-on a·gilsak gimikni chanchianio family-ni gimin dake nap donga. All over India, India gimikon Bible-ni sasongoni kingking me·chikrangko bang·a somoion onchete ra·ani gimin. India-oni pangpang me·chikrang atchiode namen duk ong·a. Me·asarangkosa dal·e ra·a. Indake dakanichin, bi·sa man·jaoba me·chikni dos. Bejang denggu dake roangoba me·chikni dos. Aro me·chikode me·chik aiao noko garo doke ronasa chakka dakaia. An·ching A·chikrangba me·chikrangko badinana donok wagangri, me·chik gisikri. Iade dal·bea an·chingade bobil ong·a. Mamung saloba nike an·ching uarangja. Uni giminsa, da·alo, nama kattao, aro Jisuni dedrangni me·chikrangko mande ra·na, segiparang jikjakna ka·sana. Aro andake segiparangko mande ra·na, aro uamangba bamna, an·chingko name skie on·enga. Uni gimin, indakgipa neng·nikanirangko an·ching da·alo namatjaode, nang·ni nokdang skanggipa, uni giminsa mondoli, uni giminsa community, somodan, da·o gita, dal·dalgipa tom·bimonganiona. Nokdangon kajia bujiasa, jikse minija, dedrang skasang ong·enga, na·a maiko agangen? Indakgipa nokdangni pagipara an·tangko rakkina. Nomila masa ka·dongba chik dakaengode, re·a doao nomila maksasa nikaengode, chikgipa ka·o nangjawama? Ka·o nanggen, suspect ka·gen. Indiba an·ching iarangko da·alo namatchongmotna nangenga. Ka·o nanggrike wal gimik tuchina man·jana an·chingo ong·naba gnang. Israel jat, Jakobni dedrangna Isol ka·saachim ine an·ching nikaha. Maina Serekani kitapo an·ching nambegipa sakki gnang. 2 Serekani odhai 96:95. Aro uamangni pagiparangni Isol Jehoba uamangona an·tangni manderangko prim walnibatataha. Maina ua uni manderangna aro uni dongram biapna ua ka·saachim. Indiba namatani dongpiljana gita Jehobani ka·o nanga uni manderangni kosako chingchajana kingking uamang Isolni matata manderangko ka·dingstekaha. Aro uni kattarangko chonnikaha. Aro uni katchinikgiparangko kal·stakaha. Kal·stapaha. Da·alo an·chingni mondolio indake ong·na nangengama? An·chingna ka·saa. Watatna rim·enga, an·chingko jokatna rim·enga. Restore ka·na chong·mota namprakna sikenga, Jehovah Isol. Indiba, an·chingan apsan dake, ia gitcham Israelrang gita an·ching ong·enga. 2 Timoti odhai 4 pod 3-o agana, maina sal re·baenga, jensalo uamang an·sengna skiako chakchikjawa. Indiba na·chik ka·gite, an·tangtangni namnika gita, an·tangtangna skigiparangko chimonggen. Da·alo bang·en indakrangko chimonge sikenga. Jensalo nangchongmota, ba manengani gita, kattarangko agangenchim ong·ode, bang·aan ka·ona namnikjawa. Indakgipa kattako knanaba sikjawa. Hai, iade ong·gijakosa agansosomaia, an·chingko manengsosomaia. Haida da·aloba angko manderang chanchiengen. Aldinpa skiode ode, cha·anirangni gimin skigen, be·en cha·ani gimin. Bang·an gisikode, maiko skigen ora. Uan be·en cha·anade. Beben uarangba ong·a, indiba da·ode anga Pastor Silman name skiaha ine kobor man·a. Maina anga jam chakachim. An·chingde iarangkoba namprakna nanga, cha·ani ringanirangoba. Ong·jaode an·chingko mai ong·gen ripengrang, sepangjok Jisuni re·baanide. Indiba an·ching indake ong·oba, maiko agana, kattao. Indiba na·a pilakni gimin mikrakbo, duk chakbo. No? Aro na·a nama kattako aganprakgipani kamko ka·bo. Nang·ni nandike on·aniko su·suatbo. Anga bude paljok. Angade bilongjok, angade saengjok. Dontongnade. Ka·onangoba aganbo, aganaigen. Da·aloba anga health-ni gimin skibode skiaigenchim. Knalo skina sikgipa naha. Angade namrikbatachim. Ka·dongbo, aganaibo, kam ka·aibo. Da·alo an·chingni time iano sokbaenga. Kolosi odhai 2 pod 8-o agana, gisik ra·bo maikai Kristoni gita ong·gija manderangni chasong chasong kattani gita. Da·alo maina iako aganengana, mija mangmang anga namen duk ong·bijok. Youth-rangni Congress, Youth Congress inggipao Riverside-o aiao tradition-ko namen dal·e ra·aha. Namen da·o gita anti gimikde nama kattako skijok. Uamangni auditorium namna, auditorium-o. Dongchakgipa Sabat attamode unon chrokchakjok. Uamangni anti gimik skie ra·gipa nama kattade, uamangni chrokachim, uamangni dance-chim bokjok. Maina maramko pakatama ong·jama ripengrang. An·chingde tradition-ko galbana nangachim. Tradition-de an·chingna gamchatja. Jisuni niam aro Jisuni kattarangsa an·chingna dakpakgipa ong·a. Uni gimin, chasong chasongni kattani gita, uamang, mai aganna, unhuman tradition ine aganko. English-chi ne, Kolosi odhai 2 pod 8-o. Ukode galbana nanga. Na·a Jisuni mande ong·aha ong·ode, Jisuni namnika gita janggi tangna nanga. An·ching gipin dakmesokanirangko an·chingna nangjaha. Ada Wangala, oe beben, an·chingni tradition. Indiba uara maini gimin, na·a gandulengti aro ganemung rona sikgenma? Chu pekani ua dikkarangko nang·ni noko dona sikgenma, tradition inemung? An·ching dona sikja, ekdom susang bang·batan. Cha bang·makon ringjaha, atchu ambi ringachim cha. Ukon ringbajajok. Indiba, sawa ua chu·sokani me·dikko, sawa ua gandulengti, ba gana lekingrangko gane rikugen. Tradition, an·ching bakbana nangaha. Da·o, iarang an·chingna nambegipa mikrakatani ong·a. Isolko uia ine uamang ku·rachaka. Indiba kamrangchi uamang uko jesaka. Titus odhai 1 pod 16. They profess to know God, but in works they deny Him. An·ching da·alo ia ong·na nangja. Review and Herald, April 4, 1893, para 4-o agana. Da·alo Isolna gisik ka·tong gimikchi kakkete dangdike on·gipa bang·gijasan dongaiaha. An·chingni tom·bimongrangni gisepo bang·batan niam pe·anirang aro namgija papchi gisikni gita sigiminrangsan ong·tokaengaha. Do·gani kopjao bajie gunrangenga gita uamang tom·bimonganiona re·bagipa aro re·anggiparangsan ong·aiaha. Kratmaiba, songo Baibelni ka·tongko napatna man·jaenga. Maina mingni, Epheserangko gona re·bara, kit indaparangko nina re·bara, re·angenga, napaenga, ua kopja do·gao, dike daka gita, apsan. Ellen G. White manienga. Aro Ellen G. White agankuenga. Gisik nangatna bebeni kattako, bilsini bilsina skianiko knatimgenchimoba, uamang uko ja·rikjaha. Ayau. Mikkakatani aro nampratani nama kattarangko kimkim skigenchimomangba, uamang uko bebesana man·jaha. Mairong pili gisik rakjok. Namgijan dugajok. Uamang uko an·pilakna man·ja. An·chingode ong·jachina. Ia kattarang gipinona ong·china. Hai, dal·gipa ia indakgipa katta, nang·na, angna, nang·ni dedrangna, angni dedrangna, nang·ni mondolina, Adventist Garo group-na, Garo Hills-ni Adventist-na ong·jachina. Aro Paulson Collection-gipa kitapko nike sea. Da·alo an·chingni nama kamko dakna nanganian nangchongmotgipa ong·enga. Ayau. Namjan kore daksana. Iasa da·alo an·chingni nangchongmotgipa kam ripengrang. Aro dongenga Paulson Collection 349 para 2-o. Saoba ia rongtalgipa, bil gnanggipa Jisu Kristoni bimungo mol·molenggipa kattarangko knachakgipa donggenma? Badine, an·pilbo, na·a an·pilbo, maina na·a sina nanggen. An·piljaode sichongmotgen. An·piljaode na·a gimachongmotgen. Jisu Kristoni re·baan somoio na·a norokchi re·angna nanggen ripengrang. An·pilbo. Changni chang, changni chang, an·chingko mikkakatenga. Apsan dake, na·a ro·ongni kosako bletna gita ga·akbo. Uno nang·ko Jisu Kristo nangpilakgen. Nang·ko nol·e, nitoe, nangnikgimin me·dik ong·atna gita ua nang·ko tarigen. Isolni nangpilakaniona sokbana rama aro chol. Ian chingko nangpilakgipa Isol. Jisu Kristo jensalo nang·ko ga·akjekgenok, na·a dongjawaha. Indiba Jisu Kristoni kosako ga·akgenchim ong·ode, na·a bletnaba gnang, indiba na·a tanggen. Ian dal·bea katta. Nangpilakbo. Ua nang·ko tarigen, sawa tarigen? Jisu Kristo. Da·alo an·ching tarina sienga. An·chingni nangpilakaniko nangenga. Na·a jegitaba ong·jamaina, na·a mande sotgipa ong·jamaina, na·a til·ekrakgipa ong·jamaina, na·a cha·ukok ong·jamaina. David gita na·a til·ekgipa, Daud gita ong·naba gnang. Jakob gita na·a tol·gipa, tom·gipa ong·naba gnang. Aro Daud gita na·a mande sotgipa ong·naba gnang. Indiba nang·ko namatpilgen, nang·ko tarina am·enga ripengrang. Hai an·ching da·alo iako ka·dongana. Ia nangpilakani an·ching re·bana. Tarina on·enga. An·tangtangko uinike ra·ani namgipa somoi an·chingna sokbaaha. Da·o chinga chingni kakket ong·anini gimin, nang·ni mikkango mol·molaniko dona ong·ja, indiba nang·ni ka·sachakbeani giminsa. Maida, Daniel, Daniel. An·tang rongtalani gimin, o, nang·ni dedang nama damjaha, ine bi·ja. Indiba, chinga ine agana. Da·alo, an·ching, hai, jinmaan, oe, chinga namgijako dakaha ine an·ching agana. Rongtalgipa biap aro kotokko ba·belaniko nikaniara basakona kingking ong·gen, Daniel indake gisik nange chingani bi·aha. Unon, pot 12-o agana, 2800-rangno pringrang una ma·sianiko on·aha. Hai ta·rakatna gita, Daudba indake bi·achim. Badine bi·a? Chingko nampratbo, o Isol. Gilagrapgipaba bi·a indake. Hai, chingko nampratna na·a ching re·bana, 80 pot 3-o. Aro na·a chingko tangchattaijawama, maikai nang·ni manderang nang·o ka·sokna man·gen, 85 pot 6. Ellen G. White, Selected Message, Volume 1, page 121-o agana. An·chingni gisepo Isolni cholo nongako teng·chake namplataniko dakanian dal·batgipa aro nangchongmotgipa kam ong·enga. Isolni pateaniko nama man·na gita an·ching gisik ka·tong gimikchi man·na jotton ka·gipa ong·na nanga. Uni pateaniko da·o nanggijaniara, man·gijaniara, Isol uko an·chingna on·na sikkujani a·sel ong·ja. Indiba, an·chingsa uko da·o ra·chakna tarikujani giminsa. Watatbataia basakon Jisu Kristoko. Isolde an·chingna watatna sikja ong·ja. Indiba na·a angaan tarikujaode, an·chingni gimaaniko ua nangnikjaoni gimin sawa sawa gisik pilkunaba gnang, ian an·chingna sanction ong·enga. Apsan dake, Selected Messages, Volume 1, 121, para 1-o indake sea. A·gilsakni pagiparangni nama boksisko uamangni dedrangna on·na sikana bate, baditan salgini pagipa uo bi·giparangna Gisik Rongtalgipako on·na sikbatenga, indiba uko man·na gita an·chingni kaman ong·a. Je paptangtangko ku·rachakani, an·tangtangko onatani, gisik pilani aro bimchipe on·kange bi·anian uni mikkango uni pateaniko man·na gita an·chingni cholon ong·chengna nanga. Amen. Oe, Isolni dal·bea ku·rachakaniko an·ching niatskana. Gneserikani odhai 7 pod 14-o. Angni manderang an·tangtangko onatode, aro bi·ode, aro angni mikkangko am·ode, aro uamangni namgijagipa ramarangoni an·pilode. Maiko anga? Indide anga salgioni knagen, aro uamangni papko watgen. Aro uamangni a·songko namatgen, Gneserikani odhai 7 pod 14. Ripengrang, nama aro namgiani pangan apsan apsan ong·a. Tarakanggnok, bang·gijok, na·simangko anga aganatna sikenga. Jensalo an·chingni Daud raja bang·a namplataniko dakaha. Uni ja·mano Solomon, uni ja·mano Rehoboam, uni ja·mano Abija, nosto ka·aha bang·en. Indiba Daud gisik nange nama kattako dakaha. Saul rajani ja·mano Daud namen kam ka·aha. Uni ja·mano sakgipin dolrang Jehosaphat nambee namatpilani kamko ka·angjok. Jehoshaphatni ja·mano an·ching Jehoram, uni ja·mano Ahazia, uni ja·mano Athalia, namgijako dakangaha. Aro uni ja·mano an·ching nikna man·gen. Ia Hezekia nambee Isolni nampratani kamko ka·angaha. Indiba uni ja·mano uni depante Manase bilsi 50-na sason ka·e nambee namprataniko mai dakataha, tang·onatsangaha. Chasonganti ia nampratgiparang gnang, jedake Job, Enok, Abraham, Joel, Jakob, Joseph, Daniel, Ezra, Nehemiah, Peter, Paul, Johan, Ellen G. White, E. G. White. An·ching da·alo chaljenga nangja. Namplataniko dakgiparangko nikna man·gen. An·ching nampratgipa saksa bilsi 60-na Ujia aro Jotham, Ahaz aro Hezekiani somoio nampratani kamko ka·na gita Isaiako Isol wataha. Bilsi 40-na Judani raja Josia, Johaj, anikode Jehoiakim aro Jedekiani somoio Babilonni Jerusalemko gittamgipa changani gittam kutana kingking Jerusalemko namratgipako Jeremiako Isol watataha. An·chingni somoio Pastor B.K. Momin, Pastor P.S. Sangma, iamangba nampilatani kamko an·chingna dakdilenga. P.S. Sangma aro Garo Hills-ni pastorrang. Modi sorkarni chasongo, BJP-ni chasong ka·ani somoio Meghalayao NPP Conrad-ni Chief Minister-ni somoio iamang bang·en an·chingna nampilatani kamko ka·angaha. Aro an·chingna nampilatani kamko ka·gipa Garo Hills-ni pastorrang. Persiani raja Kairasni somoio Jerusalemko nampilatna aro Jeremiani katta chu·sokna man·a gita watatna man·gipa Ejra gita. Artaxerxes rajani somoio Jerusalemni gate guarerangko rikpiltaina watatna man·gipa Nehemia gita. Da·alo an·chingni mikkango modern Ejra, B.K. Momin ong·jama? Ian an·chingni ia chasongo Ejrani kam gita ka·na an·chingna watatna man·gimin mande ong·a. Aro an·chingni President P.S. Sangma, modern Nehemiah. Ua da·alo be·gimin guareko rikpiltaina an·chingni gisepo ong·jawama? Na·simangko anga sika sika ripengrang. Da·alo an·chingni gisepo nampilataniko dakna didigipa gri ong·jaenga. Iamangni kamo an·ching bak ra·pana jaode, nampilatani kamko an·ching mamsalo man·jawa. Isaia 58 pod 12 agana, nang·ko guarini be·purako tarigipa, songdonggni ramarangko nampilatgipa ine minggen, nang·ko angko minggen. An·chingko mingna sienga. Ia nampilatani kamko ka·na sienggipa, na·an anga-an. Da·alo an·chingko dakjagenchimode, hai, iade chingni president-ni kamsa, iade chingni pastor-ni kamsa, chingni AC-ni president-ni kam. Chinga dakjawaikode, anga man·jawa, tangka dongja, ango dakchakja, somoi dongja. Elder-ni kam, deacon-ni kam, watgalgenma ripengrang, na·a anga-an ia nampilatani kamko ka·na nangenga. Agatbo na·simang, ramako agatbo. Taribo. Isaia odhai 57 pod 14. Be·pujok. Guare be·jok. Sabat salko unia ka·aha, Sabat salko bi·ataha, ba·apako mande ra·jaha, dedrang katta manijaha, jikse nangrimjaha, be·jok guare. Matburing me·baignok, matchurang chambaignok, asakrang skatang uambaignok, chalkokrang me·baignok ua guare gitan. Hai, da·alo an·chingni nampilatgipa pastorrangni mikkango an·chingba ia nampilataniona re·bana gita gisik pil·na. Hai, an·chingko natna. Aro na·simang angni da·alo ia kan·dikgipa skianio bak ra·pana sikenchimode, anga congregation-ko, an·chingni pastorrangko okamate, uamangni mikkango na·simangni kua chakaniko nangnikenga. Ka·sapaiachi Pastor D.K. Momin aro Pastor P.S. Sangma, ka·sapaiachi do·gapabo. Ia bon·chotgipa angni sermon ong·a, anga na·simangko mitelbea, na·simangni kamna, na·simangni krenganina, na·simang do·gapagenma, maiba neng·nikaniko dongengama? Ka·sapae. Hai an·ching ia pastorrang baksa, apsan chadenge, da·alo iamangoni saksachi Isolo bi·aniko knatimna. Hai apsan chadengna hai an·ching hai. Hai apsan chadengna. Ha donga. Da·o iamangoni senior batgipa Pastor D.K. Momin an·chingna ia nambegipa sermonko matchotatna chongmotan angni sermonko bon·atna gita Isolo bi·gen. Ka·sapae, Pastor, na·a bi·pabo.